Inclusión no es solo una palabra, es un espacio donde no hay etiquetas y solo la esencia del ser humano se comparte con los demás. La licenciada Karina Salazar Negrete, directora general de la Fundación Tayari, Compartir por la Inclusión AC, te invita a hacer la diferencia y a co-crear un mundo inclusivo. Todos los jueves en punto de las 11 horas a través de Go Radio. Hola, ¿qué tal? Muy buenos días, sean ustedes bienvenidos a su programa, La Voz de la Inclusión. Buenos días, te damos las gracias por acompañarnos este día en el Sonido de la Inclusión. Soy Cristina, a nombre de la licenciada Karina, y estaremos contigo esta próxima hora conversando de temas que esperamos sean de tu interés. En nuestra sección Compartiendo en Salud hablaremos sobre la gastritis, una enfermedad que lamentablemente hoy en día se ha venido dando, esto ya no respeta edades desde los más grandes hasta los más pequeños. Y el día de hoy también tendremos como invitadas a la señora Marisela y a la señora Benita, que son mujeres realmente empresarias con una fuerza y un ángel por la magia de los ingredientes que hacen tan rica nuestra comida mexicana. En la sección de Regresando al Origen hablaremos sobre el pirul. En nuestra música también tendremos una pieza del coro de la Escuela Nacional de Trabajadores Social de la UNAM. Y como mencionamos en nuestras redes sociales, también tenemos muchos regalos. El domingo 4 de noviembre, a partir de las 12 horas, vive la magia del espectáculo medieval Terror Medieval, donde si eres niño o niña a partir de 10 años con algún tipo de discapacidad o enfermedad crónica, el Castillo del Rey y Fundación Tayari te damos y te regalamos unos pases dobles y te haremos tu sueño realidad, de ser nombrado caballero o princesa. Claro, para esto tienes que ser muy valiente. ¿Y tú, te animas? Para ti, que quieres mejorar y encontrar armonía en tu vida, te invitamos a nuestras clases de meditación creativa de Mancla Kids, el viernes con un horario de 11 a 12 horas. Y terapias también, vamos a tener terapias de Reiki de 12 a 6 de la tarde. Todo esto es con previa cita. Y también para los papás, adolescentes y mayores de 14 años, tenemos un cupón de descuento del 30% para la obra Esto es una ficción. Y que esto se está presentando los lunes y los martes a partir de las 8:45 de la noche en el Teatro Milán. Comunícate en este momento a cabina para que puedas ganarte tu cupón. El número telefónico al cual se tienen que estar comunicando es el 5341-6136. Y también te invitamos al primer Congreso Internacional de Musicoterapia Interdisciplinaria que se realiza el día 10 y 11 de noviembre en Ecatepec. Para mayor información, por favor, tienen que ingresar a la página de internet que es www.inmi.com.mx. Y también les recordamos que en Fundación Tayari nos dedicamos a mostrar el ser humano ante otro ser humano. Esto es realmente sin etiquetas. Y pues bueno, nosotros nos encargamos de brindar el apoyo mutuo y realmente nos encargamos también de brindar cadenas de valor para brindar diversos servicios en materia de la inclusión social, educativa y laboral. El día de hoy, como les mencionaba, tenemos una gran entrevista también, y si ustedes tienen alguna duda o quieren hacernos algún comentario acerca de la información que vamos a estar manejando el día de hoy, por favor comuníquense o manden un WhatsApp al 55 22 45 55 899. Se los repito, 55 22 45 899. Y pues bueno, bienvenidos. El día de hoy vamos a iniciar con este programa y también vamos a un pequeño corte comercial y vamos a escuchar el acceso a las personas ciegas con perros guía. Esta información realmente es muy importante y de verdad quédense a escuchar esta cápsula porque es información que todos deberíamos estar conociendo. Esto es Fundación Tayari, regresamos. Estás escuchando el sonido de la inclusión. Negar o impedir el acceso a un servicio de transporte o a un establecimiento mercantil a una persona ciega usuaria de perro de asistencia constituye un acto discriminatorio prohibido por las leyes de la capital del país. La Ley de Protección a los Animales, la Ley para Prevenir y Eliminar la Discriminación
y la Ley de Establecimientos Mercantiles a nivel local protegen los derechos de estas personas quienes utilizan a perros guía o de asistencia como herramienta en su vida diaria para poder alcanzar el goce pleno de sus derechos. Sin embargo, el Consejo para Prevenir y Eliminar la Discriminación de la Ciudad de México ha denunciado que a la fecha han llegado 10 quejas, tanto de establecimientos mercantiles como de aplicaciones de transporte privado. Para el Sonido de la Inclusión, Sabina Sar. Estás escuchando el sonido de la inclusión. Compartiendo en salud en tu programa El Sonido de la Inclusión con Karina Salazar. Sí, no, con estos no veo. El día de hoy, como les mencionaba al inicio del programa, estamos compartiendo también una información muy importante que es acerca de la gastritis. La gastritis ocurre cuando el revestimiento del estómago resulta hinchado o inflamado y puede durar solo un determinado corto de tiempo, que a esto se le llama gastritis aguda, o puede perdurar durante meses o incluso años. A esto se le llama gastritis crónica. Las causas más comunes de la gastritis son ciertos medicamentos como el ácido acetilsalicílico, que la mayoría lo conocemos como la aspirina, ese es el ácido acetilsalicílico, y también el ibuprofeno, el naproxeno y otros fármacos similares. El consumo excesivo del alcohol o en este caso también en las infecciones en el estómago con una bacteria llamada Helicobacter pylori. Yo sé que tiene el nombre, híjole, estas bacterias bien complicadas, pero pues bueno, también es muy importante que conozcan el nombre pues de estas bacterias que son las encargadas de presentar la gastritis en nuestro organismo. Las personas que padecen normalmente presentan dolor, en este caso ocasionales, vómito. Todo esto se traduce realmente en una falta de apetito o de ganas de comer, porque ante cada comida nos es incómodo el hecho de poder realizar este mecanismo que es por parte del estómago, de poder realizar esta parte bien de poder ingerir los alimentos. Pues bueno, esto se llega a complicar como tal un poco. Y pues bueno, para ayudarte a mejorar la situación interna, comer de manera fraccionada, esto quiere decir a poquitos, tiene que ser de 4 a 5 veces al día. No hagas comidas capiosas, ya que esto hará que tengas digestiones muy lentas y pues sobre todo pesadas, porque pues el hecho de comer este tipo de comidas, tanto el aceite como las grasas que nosotros ingerimos, pues bueno, se tornan de una manera complicada, haciendo que tu comer pues bueno sea lento. Y también tienes que masticar bien todos los alimentos que tú ingieras. No te vayas a dormir justo después de haber cenado. Intenta cenar 2 o 3 horas antes de acostarte. Si tomas si deseas tomar algo posteriormente que no sea un alimento sólido. Si fumas, deja de hacerlo. Si eres una persona nerviosa o sufres estrés, fomenta actitudes y terapias relajantes. Estas pueden ser Reiki, yoga, meditación o simplemente plantas relajantes. Excluye realmente de tu dieta o disminuye el consumo de los alimentos preparados ricos en grasa. Esto es muy importante porque justamente lo que estábamos mencionando hace un momento es que todas estas comidas se tornan de una manera pesada para el organismo y pues bueno, esto hace que la digestión vaya disminuyendo. Pero pues bueno, eso fue nuestra cápsula de la salud, y el día de hoy, como les comentaba al inicio de nuestro programa, tenemos en entrevista a la señora Marisela y a la señora Benita López, pero esta entrevista se las vamos a presentar regresando nuevamente de un corte. Así que no se despeguen. Esto es Fundación Tayari. Estás escuchando el sonido de la inclusión. Gigante lo pescará.
Estás escuchando el sonido de la inclusión. Regresamos a su programa El Sonido de la Inclusión y como lo he venido diciendo desde el inicio del programa, en la entrevista del día de hoy tenemos el gusto de contar con la presencia de Marisela y de la señora Benítez, empresarias y locatarias de uno de los mercados más emblemáticos de la Ciudad de México, el mercado de Azcapotzalco, que es en donde se encuentran las instalaciones de la estación, por quienes no lo sabían, ¿verdad? En donde realmente la magia de los ingredientes de la comida mexicana toman cuerpo y además de todo esto nos estarán regalando una receta que compartirán con todos ustedes ahí para que vayan sacando pluma y papel y pues bueno, tomen esta rica receta. Y pues bueno, estamos completamente en vivo y si ustedes desean ponerse en contacto con nosotros, háganlo por favor a través de las redes sociales @Fundación Tayari
Y pues bueno, el día de hoy, a nombre de la licenciada Karina, yo soy su amiga Cristina Campos, y pues bueno, lo prometido es deuda y vamos a iniciar con esta entrevista del día de hoy. ¿Cómo están? Bien, muy bien, gracias. Estábamos platicando un poquito afuera del aire que ya tienen ustedes algunos años y yo les comentaba que a mí me encantaría que nos platicaran cómo es que se viene dando toda esta parte de ser locatarias de uno de los mercados más emblemáticos de la Ciudad de México. ¿Esto viene por generación o cómo es que inicia toda esta parte de pertenecer al mercado? ¿Quién me quiere responder? Bueno, pues yo porque soy la más grande. La que tiene mayor experiencia. Exactamente, pues yo vengo desde el mercado que antes estaba a un lado de la parroquia de Azcapotzalco y aquí al mercado, ahí nada más iba yo a jugar, pero ya al mercado de Azcapotzalco pues entré a la edad de 10 años y pues ya. ¿10 años? Sí, 10 años, sí, tengo 71. Ah, bueno, ya nos hizo favor de compartir su edad. Entonces, pues hace 60 años que estamos trabajando. Primero fue mi abuelita, después fue mi mamá y pues de ahí empezamos nosotras. Entonces, ese es el tiempo que tiene el mercado, ¿no? A la edad de 10 años, pues era yo ayudanta, ¿no? Y pues poco a poco fuimos adquiriendo la responsabilidad de los negocios y pues ahí estamos hasta la fecha. Ya el mercado cumplió 62 años. O sea que lo que nos decía hace un momento, prácticamente inauguraron como tal el mercado con este negocio. Sí, yo sí, fui a la inauguración de la escuela, nos llevaron a recibir a Ruiz Cortines, creo, fue el que inauguró el mercado de Azcapotzalco. Un mercado hermoso porque los puestos son muy grandes. El señor Uruchurto fue el que hablaron con él todos los comerciantes y logró hacernos unos puestos grandes porque en la mayoría de los mercados los locales están muy chiquitos y los de nosotros son grandes. Gracias a Dios que tuvieron esa visión, ¿no? Esa visión de juntarse y hablar para que no les hicieran los puestos tan chiquitos. Y pues ahí ya tenemos pues yo por lo menos toda una vida. Así es, justamente lo platicábamos fuera del aire y yo les mencionaba que esto pues es transgeneracional, ¿no? Viene de generación en generación y lo que nos comentaba la señora Marisela, primero fue su abuelita, después su mamá y ahora usted, ¿no? Que justamente esto es lo que hace la parte bonita de los mercados de México, ¿no? Porque justamente podemos encontrar, variedad de productos que justamente más adelante quiero que nos platiquen qué tipo de productos son los que ustedes manejan dentro del mercado. Y usted, Benita, ¿cómo es que se integra a toda esta parte de ser locataria del mercado? Bueno, pues yo, al igual que mi hermana, pues entré a una edad bastante joven, fue a los 12 años, saliendo de la escuela, salí yo de la escuela y me dejaba local. Mi mamá ahí en el puesto porque ya se iba a hacer la comida, atender la casa, ¿no? Y igual también, pues venimos de una familia de matriarcado que fue desde mi abuela, que por cierto se llamaba Benita también. Y por quien yo me llamo así. Y pues ahí a los 12 años empecé yo a trabajar. Toda mi adolescencia la pasé ahí, me casé y aún seguí siempre trabajando y aprendí a amar el negocio, a amar el mercado, porque se da uno cuenta que el trato con la gente pues lo hace crecer a uno, ¿no? Comparte uno pues muchas cosas ahí con la gente, recetas, vidas, todo, crece uno ahí, se hace uno joven, viejo y ahí estamos. Yo ya tengo 51 años ahí en el mercado también.
también. De verdad que a mí se me hace algo impresionante porque cuando uno acude a un mercado, y lo digo de manera muy particular, pues no se llega a imaginar que existen este tipo de historias, ¿no? Porque a los que, insisto, vamos, simplemente agarras, compras, pero nunca nos ponemos a pensar realmente qué hay detrás de todo este trabajo que ustedes realizan, porque nosotros obtengamos los productos que necesitamos, en este caso, para poder realizar muchas actividades de la casa, ¿no? Y una del negocio que ustedes tienen ahí en el mercado de Azcapotzalco es justamente el vender todo el tipo de especies para poder realizar todos estos platillos mexicanos, ¿no? Entonces, ¿cuántas variedades de productos existen? ¿Sí? Bueno, pues ahí dentro de todo lo que vendemos nosotros tenemos una extensa producción de artículos de hojas de plátano, hojas de michote, hojas de maíz, chiles en todas sus variedades, moles en todas sus variedades, adobo, pipián, mole verde, bueno. Prácticamente cantidad, lo que se puedan llegar a imaginar. Exactamente, todo para hacer el mole que ahora ya no se usa mucho, pero quien quiere elaborar, hay gente que aún todavía compra desde el chilito mulato y de todo para hacer el mole ya preparado. Y luego pues también tenemos productos para ahorita, por ejemplo, los chiles en nogada, todo desde la nuez fresca de Castilla, desde todo lo que se utiliza en eso, pues a veces compartimos con la gente las recetas. También tenemos pues todo lo que requiera para rellenar un pavo, para Navidad. Ahorita hay muchos productos pues que no es que la pasita, que el arándano, que la avena, que el amaranto, que son para ahorita, ya ve que está muy de moda, las dietas y todo eso que come nutritivo, pues todo eso nosotros lo vendemos, y bueno, todo lo que conlleva pues la preparación de hacer unos michotes, unos tamales oaxaqueños, unos pues qué más le puedo decir, un montón de comida, ¿no? No. Híjole, yo creo que no acabaríamos, sí. Yo creo que no acabaríamos de mencionar cada uno de los ingredientes y cada uno de los platillos en los que tenemos aquí en la Ciudad de México y en los distintos estados de la República, ¿no? Pero, ¿quién toma la decisión? Imagino que obviamente la primera generación, que es la que entra al mercado como tal, de tener esta visión de dedicarse como tal a gran parte de la comida mexicana. ¿Cómo es que se da esto? Pues ya viene de generación, nos fueron heredando, mi mamá nos heredó ese amor a vender, y ahora últimamente, bueno, nosotros nos hemos dado cuenta que estar al pendiente de lo que la gente necesita, de buscárselos, hay veces que andan locos buscando algún producto nuevo que se está en las redes sociales, ahora que sacan tantas recetas, tantos productos nuevos que los hay, pero que no los conocíamos, que el cardamomo, que la cúrcuma, que el jengibre, que todo ese tipo de alimentos que son mexicanos y que han descubierto la miel, que se le han descubierto o que se han promovido tantas propiedades que tienen, y entonces la gente las busca, y nosotros, cosa que nos dicen, cosa que les conseguimos. ¿Por qué? Porque la gente, ya saben ellas, yo sabía que yendo ahí iba yo a conseguir. Lo iba a encontrar. Sí, mucha clase de especies, de condimentos, que ahora le digo, como dice mi hermana, ahora con tanta, la gente ya se está empezando a cuidar. A mí me da mucho gusto cuando llegan los jóvenes y llegan y piden que linaza, que chía, que la semilla de girasol, que el arándano, porque se preparan sus ensaladas. Y a mí me da mucho gusto porque digo, son jóvenes, y uno que ya está grande a veces no se cuida tanto, ¿no? Que están aprendiendo a cuidarse. Eso es importante también, y pues todo eso son productos mexicanos y que se están promoviendo ahora pues mucho.
Y fíjense que acaban de tocar un punto bien importante. Hasta en este tipo de negocios uno podría decir, pues bueno, siempre se vende los mismos productos y los mismos productos, pero no, nos acaban de mencionar que ustedes incluso también tienen que actualizarse en cuestiones de lo que hoy la sociedad está pidiendo. Entonces es ahí donde justamente ustedes hacen esta participación de la inclusión, porque ustedes creo que son pieza fundamental también dentro de las familias mexicanas, porque habemos muchos que en casa nos reunimos para comer o nos reunimos para cenar, ¿no? Cuando hay un evento realmente importante, es donde toda la familia se junta y en lo primero que pensamos es en una comida, ¿no? Entonces, ahora que vienen todas estas fechas o estas festividades de Navidad, de Día de Muertos, que los tamales el Día de la Candelaria, que es en febrero, pues justamente vamos a estos locales que son los que ustedes se encargan de trabajar, justamente para traer todos esos productos y poder realizar como tal todos estos alimentos. Mencionaba yo hace un momento que ustedes forman parte fundamental realmente de la buena convivencia sana con la familia. Más adelante vamos a ir a un corte y quiero que regresando de este corte me platiquen alguna experiencia que hayan tenido ya sea en su local por parte de las familias a las que ustedes atienden. ¿Les parece? Pues bueno, vamos a un corte, estamos en Fundación Tayari y estamos en el Sonido de la Inclusión. No se despeguen, regresamos. Estás escuchando el Sonido de la Inclusión. Estás escuchando el Sonido de la Inclusión.
los estados de Sinaloa y Sonora han sido declarados zona de desastre por la magnitud de las recientes inundaciones, Doctor Vagón, el tren de la salud, cambiará su ruta por el Golfo de México y se trasladará de Oaxaca hacia Sinaloa y Sonora, en donde permanecerá durante octubre y noviembre para colaborar con las autoridades sanitarias y contribuir a atender las situaciones de emergencia. Es así que a partir de este 4 de octubre, Doctor Vagón comenzará la atención en la estación del ferrocarril de Culiacán, Sinaloa, atendiendo a 500 personas al día en un horario de 6 a 18 horas, para después desplazarse a diversos municipios de Sinaloa y Sonora, afectados también por las lluvias. Para el Sonido de la Inclusión, Sabina Salud. Estás escuchando el sonido de la inclusión. Y pues bueno, regresamos con nuestras entrevistadas, la señora Marisela y la señora Benita, que nos están hablando de la importancia de los ingredientes en la comida mexicana. Y antes de irnos del corte, yo les comentaba que me gustaría que nos platicaran alguna anécdota de la cual ustedes han vivido con base a las familias que ustedes atienden diario, ¿no? ¿Tienen alguna historia que nos quieran comentar? Y si no, me gustaría que nos comentara al aire la señora Marisela una anécdota muy bonita que nos estaba contando fuera del aire. Así que ustedes decidan. Bueno, yo voy a contar una historia que me pasó, pues en un principio fue clienta y ya ahora es quien me tiene aquí, que es precisamente Karina. ¿Cómo la conocí? Ella llegó al mercado ofreciéndome que si yo quería vender en mi local salsas, no sé si lo sepan, pero Karina hacía salsas, que ella heredó recetas de su abuelita. Entonces ella me llevó un muestrario de salsitas y de fruta en conserva para que si yo las quería vender. Y pues sí, le dije que sí, que me interesaba porque pues me llamó mucho la atención el que hiciera cosas artesanales, realmente ella las preparaba. Y entonces yo le dije que sí. Y ya me las dejó, bueno, empecé a venderlas, nada más que ella se empezó a dedicar a otra cosa y ya no se pudo seguir haciendo el negocio. Pero después cuando volvimos a tener contacto, yo me entero que ella tiene un niño especial. Y no cabe duda que Dios no se equivoca porque mi hijo tiene un niño especial, como el de ella. Entonces, yo enterándome de eso, dije, Señor, tú me pusiste aquí, porque mi hijo vive ahorita en Estados Unidos con su niño, pero dentro de un año probablemente él se venga. Entonces, yo le comenté a Karina, oye Karina, fíjate, ¿qué pasa esto? Y llegaste a las manos indicadas. Y no cabe duda que Dios no se equivoca. Así es. Yo pienso ahora que él me la mandó. Así es. Y la verdad es que el hecho de poder contar estas historias, híjole, son historias que realmente nos conmueven y son historias que vale la pena que la gente las conozca, ¿no? Afortunadamente tenemos la oportunidad, y me voy a desviar un poquito del tema, de conocer a la licenciada Karina, que, híjole, de verdad yo el día de ayer le escribía y hoy por la mañana, y ojalá y nos esté escuchando, el día de hoy le escribía por la mañana y le decía que de verdad es una persona y es una mujer admirable, ¿no? La fuerza, la gran fuerza que tiene y el cómo afronta las situaciones, y tú siempre la vas a ver con una sonrisa, ¿no? Sí, nunca la vas a ver desesperada, nunca la vas a ver enojada, al menos el tiempo que yo llevo de conocerla siempre es una sonrisa, y cualquiera podría pensar que, pues, no sé, ella no tiene problemas, que todo le va bien, pero no, realmente si conocieran su historia, un día nos vamos a dar la tarea de entrevistar a Karina, de verdad. Ahora la vamos a entrevistar a ella porque tiene muchas historias muy bonitas que contar, así que Cari, si nos estás escuchando, de verdad te mandamos un fuerte abrazo, y este es el resultado realmente de muchos años de trabajo, ¿no? Y pues bueno, continuando con esta entrevista, ¿qué tan importante de verdad es? Yo les mencionaba que ustedes forman parte de las familias mexicanas, porque yo mencionaba hace un momento que cuando vamos a celebrar una graduación incluso, pues hacemos una comida. Lo primero que se nos viene a la mente es hacer una comida especial, porque pues las personas de la casa, o el hijo, o el nieto, o el sobrino, acaba de finalizar un ciclo escolar, ¿no? Y lo primero que se nos ocurre es la comida. Entonces, ¿ustedes cómo viven toda esta parte? ¿Qué se siente realmente formar
que son ustedes pieza fundamental de la comida mexicana en las familias. ¿Cuál es su sentir? Bueno, la verdad es muy bonito para mí porque mucha gente llega preguntando, bueno, es que voy a tener esto y ¿qué hago? ¿Qué hago? Y entonces, pues les empieza uno a decir varias cosas de las que pueden ellos hacer y sí nos toman la palabra por decir, no, les damos la receta, les decimos cómo hacerla, que nosotras también hemos aprendido conforme tantos años de trabajo y que las mismas clientas nos han compartido, algunas nosotras, algunas la gente, y nosotras las compartimos con mucho gusto, con mucho amor, y la mayor satisfacción es que tiempo después van y nos agradecen. Sí. Nos agradecen y cada que necesitan algo igual, otra fecha o otra cosa, ellas van igual, nos preguntan, ¿qué hago? Pues siempre y con mucho gusto y les compartimos nosotros y mucha satisfacción nos da el que nos busquen, el que ya seamos parte de su cocina, ¿no? Prácticamente, el que ya sepan, vayan con Mari Beni, porque ahí van a encontrar todo lo que necesiten. Eso ellas mismas nos lo comparten y para nosotros es una satisfacción muy grande. Sí, porque digo, las que no sabemos hacer de comer, siempre llegamos a esos puestecitos y preguntamos, oiga, usted no sabe cuánto es lo que le tengo que poner o me dijeron que lleva esto, si es cierto o no es cierto, ¿no? Y ya ustedes se encargan de decir, no, sí, mira, le puedes poner o no se lo pongas, mejor te sale más rico con Entonces sí, realmente nosotros llegamos a confiar tanto en gente experta como lo son ustedes, que a través de los años pues han adquirido como tal pues todo esto, ¿no? Y justamente con base a esto que acabo de mencionar, me gustaría, señora Marisela, que nos platicara la anécdota que nos estaba contando de cómo se da toda esta parte de vender los chiles secos, porque de verdad que es muy padre y cualquiera podría pensar que cuando uno pone un negocio, pues va a ser de lo que a mí me guste y que va a funcionar como yo quiero que funcione. Pero de verdad que en ese inter nos encontramos con muchas dificultades, ¿no? Entonces, esto realmente es una muestra de superación personal y de muchos obstáculos y de realmente demostrar que sí se puede cambiar incluso la mentalidad para poder llegar a ser algo grande, ¿no? Entonces, arránquese por favor con esa anécdota porque, híjole, vale la pena contarla. Bueno, les contaba yo que realmente yo empecé en el mercado viejito, que le llamamos el siglo XXI, ¿era? Ahí nada más estaba mi abuelita y mi tía. Yo ahí me crié con una de mis tías, pero cuando se viene lo de la inauguración del mercado, mi mamá pide un puesto y se lo dan, pero mi mamá lo pide de ropa y le dan uno de chiles secos, ¿no? Yo me acuerdo que mi mamá lloraba, estaba muy angustiada porque ella hacía la ropa, ella hacía los vestiditos de retazos y eso era lo que ella quería vender, pero finalmente le dan uno de chiles secos y pues ella se sentía morir, se sentía toda pues desubicada, no sabía qué hacer, ¿no? Entonces la líder del mercado le aconseja que pues por el momento venda un poco de chiles y que después ella pues la va a ayudar a que cambie de giro, que le den un puesto de ropa, ¿no? Entonces pues de ahí mi mamá, yo me acuerdo muy bien cómo llevaba montoncitos de chiles, porque mi mamá ni conocía el giro, ni sabía, pero como tuve una madre guerrera, pues ella hizo y deshizo, y bueno, nos enseñó tan bien, la verdad, a nosotros el negocio, que pues hemos vivido muchas experiencias a través de los años, ¿no? A través de los años, y pues cada día hemos ido agrandando ese emporio que ya nos dejó, pues metiéndole más al negocio, aprendiendo de aquí y de allá. Acabamos de tener una experiencia grandísima entre mi hermana y yo, y entonces pues eso ahorita me hace recordar, todo esto me recuerda que mi mamá empezó con un puesto que ella no quería, ¿no? Y sin embargo lo creció. Entonces pues que pues traemos las raíces, ¿no? Traemos
el origen de esas madres que, bueno, la abuela, la mamá, que nos enseñaron a salir adelante, a no achicarnos porque nos dieron un puesto de chiles y queríamos de ropa. La verdad es que es una historia muy bonita porque justamente es eso, ¿no? Demostrar que cuando las cosas se hacen con amor y con paciencia, de verdad que uno puede lograr hacer cosas, híjole, tremendas, ¿no? Y qué bonito es que ustedes ahora ya como todas unas expertas dentro del negocio, pues bueno, sepan cuál es el origen y realmente el incluir a toda la familia en toda esta parte del negocio, ¿no? Y qué mejor escuchar pues estas anécdotas de las expertas y que realmente pues ustedes son las que ahora manejan como tal el negocio. ¿Qué tan complicado ha sido a través de los años mantener este negocio, incluso a nivel familiar? Porque nos comentaba la señora Benita que pues esto va de generación en generación y que luego uno se acerca con ustedes y les pregunta la receta, pero ¿qué pasa cuando llega una fecha especial, por ejemplo, el 24 de diciembre y ustedes tienen que estar atendiendo a nosotros y ustedes dejan sus cosas hasta el último? ¿Qué tan complicado es el lidiar día a día con esto? Pues sí, la verdad sí es difícil, es mucho sacrificio, mucho sacrificio porque deja uno familia, deja uno hijos. En un tiempo, pues como nos reunimos toda la familia, mi cuñada, mi mamá, ya retirada mi mamá, pues ellos hacían la cena. Nosotros les dábamos todo lo que ellas necesitaban del negocio, se los dábamos y ellas preparaban, nosotros llegábamos en la noche, 10 de la noche corriendo a cambiarnos y a celebrar. Pero ya ahora que pues no está mamá, ya cada quien tiene su familia, pues sí es un poquito todavía difícil, porque sí los hijos le reclaman a uno el tiempo que le dedica uno al negocio. Sí es mucho sacrificio, pero bueno, tenemos la grande satisfacción que pues de ahí hemos sacado todo, hemos dadoles una carrera a los hijos, hemos logrado un patrimonio, hemos podido crecer nosotras como personas también, hoy hemos aprendido a amar, a querer a nuestros clientes. Cuando hace poquito simplemente una clienta muy querida falleció y me pegó con tubo. Aprende uno a querer a la gente y pues sí, el sacrificio sí es grande. Es grande, ¿no? Y de verdad que uno también como consumidor de los mercados también se casa con ustedes, ¿no? Sí. Se casa con ustedes porque es difícil que cuando encuentras en un local todo lo que tú buscas, pues difícilmente te cambias a otro. Y esto también se transmite de generación en generación, porque, por ejemplo, yo que aún tengo la gran fortuna de vivir con mis papás, pues la mamá cuando te manda al mercado es no, y quiero que vayas a ese puesto, y las mamás identifican cuando no vas a ese puesto. No, ¿no? Sí, entonces, uno se casa también con ustedes, sí, ¿no? Uno como cliente también se casa porque sabemos desde el trato cordial y se nota realmente cuando ustedes como locatarias realmente le ponen todo ese amor y todo ese entusiasmo a su trabajo, ¿no? Entonces, uno también como consumidor lo agradece, ¿no? Sí. Y justamente es cuando, pues también ya no buscas algún otro puesto, porque ya sabes en dónde tienes que ir para poder, pues adquirir los productos que tú necesitas, ¿no? Entonces, ustedes también se vuelven en cierta medida parte de la familia y parte de todas esas costumbres que una familia pueda llegar a tener. Sí, la verdad, sí. Y pues bueno, les están mandando muchos saludos, nos están mandando saludos, Cari, si nos está escuchando, dice que nos manda un fuerte abrazo, también nos mandan por aquí saludos a la señora Benita y Marisela, de parte de Lilia Sánchez. Ella también nos está escuchando, así que un saludo de donde quiera que nos esté escuchando. Cari, también un saludote. Y también nos están escuchando del estado de Veracruz. Un saludo hasta Veracruz y a toda la gente que en este momento nos esté escuchando. Y pues bueno, también nos traían para compartir una receta, pero esa receta quiero que nos las digan ya regresando de un corte, porque pues vale la pena el que nos compartan, y ahora que se vienen tantas festividades, sí, pues bueno, ¿no? Entonces, pero retomando un poquito el tema del sacrificio que ustedes hacen,
cuando uno acude a los mercados, incluso hasta uno se llega a molestar porque dice, híjole, es que no abrió, ¿no? ¿Por qué? ¿No? Y uno no se pone a pensar que pues ustedes también tienen vida y que también tienen familia y que en algún momento de la vida pues se les llegan a presentar diferentes situaciones y que por eso pues el día de hoy pues el puesto no está abierto, ¿no? Entonces creo que también es un poquito complicado trabajar con eso, ¿no, señora Marisela? Pues sí, realmente el puesto nosotros lo dejamos, no lo abrimos, mi mamá ya nos dejó pues esa herencia, ¿no? De que el día 25 de diciembre no se abre el puesto, el día 1 del año tampoco se abre el puesto, ¿no? Cuando ella falleció no abrimos tampoco. Y pues son las únicas veces, ¿no? Porque pues a veces no vamos ninguna de las dos, como en este momento ya hay empleados que atienden el negocio, ¿no? Pero pues sí nos damos nuestras mañas para cuando Beni sale, pues me quedo yo, cuando yo salgo se queda Beni, y bueno, pues nos compaginamos para que el negocio pues no se cierre tanto, porque sí nos llega a perjudicar, porque sí, claro. Si en otros lados los atienden también como nosotros, pues se nos van. Y entonces sí es importante que el negocio no se cierre, ¿no? Hace unos años, Beni tuvo un problema, un problema y un viaje, ¿no? Y se fue. Entonces yo entendí que yo sí podía sola y que ella también podía sola sin mí, podíamos sacar el negocio adelante con los empleados. Entonces establecimos que como trabajamos un día sí y un día no, que la que le toque el 24 descansar, que no vaya, que se quede en su casa, y luego en la siguiente semana, el 31, a la otra no le toca, pues se quede en su casa. Entonces, como hemos compartido esa parte de sí estar por lo menos un día de esas festividades en casa, ¿no? Y ya pues nos alivianamos, estamos felices, que ya me toca el 24, me toca el 31, ¿no? Entonces, pues de esa forma pues nos hacemos un poquito más liviano el sacrificio, ¿no? Que bueno, ya como que uno ya está programado, ¿no? Ya dices, pues ni modo, tengo que ir y pues además también ya la clientela pues le hace a uno falta, no voy yo y preguntan por mí, no va a venir, ay, ahora su hermana no ha venido, que ya no viene, porque a veces van cuando me toca a mí, o van cuando ¡qué milagro! Usted nomás anda de viaje. Usted, así, bueno, pero es eso, que le toca ir siempre cuando le toca a ella o cuando me toca a mí, y pues la gente nos busca, ¿no? Pregunta por nosotros. Entonces, y fíjense que es algo bien padre, de verdad, y digno de destacar, porque muchos hermanos emprenden hoy en día negocios y lamentablemente no duran, porque se dan discordias entre los hermanos o entre la familia o muchas situaciones, ¿no? Afortunadamente ustedes han logrado mantener un negocio en conjunto durante 50 años, más o menos, pero quiero tomar como referencia 50 años, ¿no? 50 años. Y no, imagino que también entre ustedes hay momentos en los que obviamente por cuestiones de carácter, por cuestiones, pues no hay cosas con las que estén de acuerdo, pero aún así las dos siguen viendo por ese negocio. Y justamente de esto quiero que nos platiquen un poquito más adelante. Vamos a un corte musical y rápidamente déjenme mandar un fuerte saludo. Nos están escuchando desde Kansas, Chihuahua, Monterrey, Guanajuato, Zacatecas, Tabasco y Ciudad de México. Y aquí tenemos un saludo de Dayela. Saludos a la señora... es tu nieta, Benita y Mari. Son tan amorosas y comprometidas en lo que hacen. Pues muchas gracias de verdad a toda la gente que nos está escuchando. Vamos a un corte comercial y vamos a seguir con esta gran entrevista, porque yo creo que nos va a hacer falta tiempo, porque, híjole, las anécdotas están padrísimas. Así que no se despeguen y regresamos. Ay, qué bonito. Se nos sale la emoción. Sí, no, sí, está ya padrísimo. veníamos emocionadas y nerviosas. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
ya estamos de regreso y de verdad, híjole, nos va a hacer falta tiempo, así que no quiero desperdiciar estos últimos minutos que nos quedan. Quiero que nos cuenten así rapidísimamente cómo es que han logrado mantener este negocio y enseguida nos van a compartir la receta. Bueno, la verdad sí ha sido difícil, pero a la vez ella y yo yo creo que sin querer, hemos llegado a acuerdos. Sí tenemos nuestras diferencias, pero los arreglamos entre ella y yo. Excelente. Únicamente. Me dice lo que no le parece o yo le digo lo que no me parece. Y yo creo que siempre lo que hemos resaltado es que lo mejor que sea para el negocio es lo que es. No es que ella tenga la razón o que yo tenga la razón, sino que lo mejor que sea para el negocio, esa es la decisión. Siempre pensando en el negocio, en la gente, sobre todo en nuestros clientes, también en nuestra familia, pero no hemos dejado que se involucren. Nunca hemos involucrado ni a los esposos, ni a los hijos, sino ella y yo. Es negocio de ustedes dos. Exactamente, arreglamos nuestras diferencias y pues siempre llegamos a un acuerdo y pues siempre la que tenga que doblar las manitas, pues las dobla. Excelente. Y lo que sea mejor para el negocio, eso es. Perfecto, pues ahora sí viene la parte rica del programa. Nos van a compartir una receta, así que vayan por pluma y papel porque nos van a dar la receta de lomo a la Coca-Cola. Lomo a la Coca-Cola, así que anote. Empezamos. Para el lomo a la Coca-Cola, los ingredientes: 1 kilo de lomo de cerdo, 50 gramos de almendras, 100 gramos de ciruela pasa deshuesada, 2 chiles anchos, 2 chiles pasillas, 2 jitomates chicos, 1 litro de Coca-Cola, ajo, cebolla al gusto, sal obviamente. Se rellena el lomo, se rellena bien con las almendras y las ciruelas deshuesadas. Se dora el lomo, se dora muy bien dorado con la mano. Se dora el lomo en una sartén. Aparte se hierven los chiles desvenados con los jitomates y se muelen con el ajo. Ya molido se incorpora el lomo, ya frito, se sazona a fuego lento. Una vez sazonado se agrega la Coca-Cola al gusto, queda espesito. Se sirve con una deliciosa ensalada de manzana, un espagueti. ¡Ay, no! Pues qué rico de verdad. Así que si ustedes no saben qué hacer 24 de diciembre, pues bueno, vayan al mercado de Azcapotzalco y pregúntenle a la señora Marisela y a la señora Benita. Rapidísimamente, díganos en dónde podemos localizarlas. Bueno, estamos en el mercado Azcapotzalco, en el local 384, se llama Mari y Beni, y ahí tenemos todos los productos que necesiten. Así que ahí las pueden encontrar. Y también quiero mencionar un saludo que nos está llegando. Dice: hola, soy Mauri, sobrino de Mari y Benita. Les mando un saludo acá de la familia López Pacheco, las estamos escuchando. No, de verdad, si vieran, mi teléfono está así como loquito porque nos están llegue mensajes de que las están escuchando. De verdad que yo creo que vamos a hacer una segunda parte de este programa porque, híjole. Y pues bueno, de verdad, muchas gracias por habernos escuchado, a la gente que se puso en contacto con nosotros y a ustedes, de verdad, gracias por venir. Cari, espero haber hecho un buen trabajo. Sí, Cari, de verdad espero haber hecho un gran trabajo y si no, pues bueno, ya ni modo. Ya dejamos la voz de la inclusión en otras manos expertas que eres tú. Y pues bueno, Benita, ¿querías dar un saludo? Pues sí, bueno, muchas gracias a Karina que nos hizo la invitación, y pues primero Dios, todo va a salir bien. Y muchísimas gracias, sabes que te queremos y te admiramos y pronto ojalá tú nos puedas hacer esa segunda parte. Esta chica se ha portado muy linda con nosotros, gracias. Cristina, y nos quitó el nervio. Sí, nos quitó el nervio y muchísimas gracias a toda la gente que nos está escuchando y pues a nuestras clientas si nos están escuchando. Muchas gracias. Pues bueno, esto fue el sonido de la inclusión. No se despeguen de Go Radio. Muchas gracias. Estás escuchando el sonido de la inclusión.
Inclusión no es solo una palabra, es un espacio donde no hay etiquetas y solo la esencia del ser humano se comparte con los demás. La licenciada Karina Salazar Negrete, directora general de la Fundación Tayari, Compartir por la Inclusión AC, te invita a hacer la diferencia y a co-crear un mundo inclusivo. Todos los jueves en punto de las 11 horas a través de Go Radio.